haere, mea tēnā nō te haereraʻa mai. Haʻamataraʻa mai nā roto mai iā tāvana. ʻUa faʻaruʻe mai ʻo Tāvana Salmond i teie mahana i roto i te 104raʻa o tōna matahiti, mātauhia ʻoia i roto i te tuhaʻa nō te taʻere te hiroʻa, teie atoʻa te tahuʻa rahi faʻahoʻi mai te parau nō te tatau i Pōrīnetia nei te reira, i roto i te mau matahiti 80 ra. Tē fifi ra te hau farāni i te pae nō te faufaʻa e riro te tāpura faufaʻa a te mau fenua nō te ara moana i te faʻatopahia, hau i te 10%, e ō atoʻa ʻo Pōrīnetia i roto. Tiʻaturi rahi tō te mau tiʻa porotia nō te fenua nei, i niʻa i te faʻatere hau nui ʻāpī nō te ara moana iā François-Noël Buffet. I tai, e hauti teata taʻata ora teie, pāpaʻihia e Henri Hiro, e ʻo tā Moana Ura a te Heʻura i faʻaineine mai, nā roto i te reo Tahiti, te mau piahi nō Taravao e Mataia ʻo tei fānaʻo i te hautiraʻa mātāmua i teie poʻipoʻi nei. Haere mā fāriʻi mai te tahi nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te pō mahana piti, 24 nō te ʻāvaʻe nō tetepa, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī. Nā teie parau peʻapeʻa e ʻiriti tā tātou veʻa nō teie pō, ʻua faʻaruʻe mai te taʻata ra ʻo Hare Salmond, piʻi-noa-hia Tāvana Salmond i teie mahana, e te reira i roto ia i te 104raʻa o tōna matahiti, fānauhia ʻoia i roto i te ʻoire nō Papeʻete, ʻua tere na ʻoia e ʻori haere nā roto i te moana Pātitifā, mātauhia ʻoia i roto i te parau nō te taʻere e te hiroʻa tumu, ʻoia atoʻa te tahuʻa rahi ʻo tē faʻahoʻi mai te parau nō te tatau i Pōrīnetia nei, e te reira i te mau matahiti 80 ra, terā mai tōna parau tātarahia mai Tauhiti Taonui ʻo Musana. C'est moi, TV, T. Jean, Maurice Lemoine et Patrice Teinauri qui l'amené les tatouages ici, passe à moi. E i teie mahana, rahi te taʻata tei tatauhia. Iti rā, tei ʻite ē, nō roto mai iā Tāvana Salmond te faʻaihoraʻa o te tatau tumu i Pōrīnetia nei. E i te mahana piti nei, ʻua faʻaruʻe mai te arataʻi pupu ʻori nō Vaihi, e tahuʻa tatau, i roto i te 104raʻa o tōna matahiti, ʻaita rā tōna ʻaravihi e moʻehia e tōna mau hoa. Et donc, c'est lui qui a pu, disons, impulser le renouveau. Mea nā roto mai iāna te tatau tumu i te haereraʻa mai. Mea hiʻopoʻa roa ʻōna i te mau pāpaʻi, e te mau hōhoʻa, e ʻeni i te ʻohipa haʻuti. E mea nā ʻō te roʻo o te tatau i te parareraʻa. I terā tau, tē ʻimi ra paha te nūnaʻa i tōna taʻamuraʻa. Je sais pas, un besoin ou une attraction vers un tatouage traditionnel. Nō Patrice, e metua teie tei moʻe, inaha, nā Tāvana Salmond i tatau i tōna maro, e ʻāfaʻi iāna i niʻa i te faito teitei nō te ʻohipa ʻōrero, e tāna pupu ʻori nō Vaihi, te Tāvana Show. E metua terā nō mātou. Nō Pōrīnetia tāʻatoʻa, nō te taʻata māʻohi, e nō mātou noa. Nāna e nanaʻo i te vāhi toʻu, nanaʻo i te vāhi pauroa. E auraʻa tōna pauroa. A Tāvana. Mea nā reira, mea tēnā nō te haereraʻa mai. Te haʻamataraʻa mai, nā roto mai iā Tāvana. ʻUa manaʻo rātou ē, rātou te feiā mua roa nō Samoa, ʻaita, tā Tahiti. E mai te mea e mana tō te tatau i terā ra tau, ʻua pāpaʻi atoʻa mai ʻo Tea Hirschhorn i te hōʻē puta, Tatau te iʻoa, ei mōihaʻa nō te faʻahaʻamanaʻo te ʻāʻamu o te tatau, e te ʻohipa i haʻahia mai e Tāvana Salmond, nō te ʻōpere i teie faufaʻa tumu. Et maintenant, je vois dans toutes les publicités, les gars sont tatoués, je suis très content. Hein? Mātāmua, on n'a pas. Tenez, ah oui, et même les filles, là, là. Terā nā niʻa i te iʻoa o te mau faʻatere tae noa atu te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō Tino TV nei, tē faʻatae maitaʻi atu nei mātou i te tāpaʻo nō te aroha i te tāmahanahana i teie ʻōpū fētiʻi ʻo Tati Salmond. Haere mai tātou i teie nei i te parau nō te oraraʻa poritita, i te rururaʻa te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo tē tupu i teie poʻipoʻi terā hoʻi, i roto i te mau tumu parau tei tuatāpapahia, ʻua matara mai te parau nō te manureva Air Moana, teie tei roto i te fifi i teie mahana, e aha te rāveʻa a te hau fenua, i muri mai, tē faʻahiti atoʻa-raʻahia te parau atoʻa nō te faʻahotu i te tuhaʻa o te faʻaʻapu, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Vaitiare Nauta. ʻUa faʻaruʻe mai ʻoia ia tātou i teie poʻipoʻi. Hou te rururaʻa haʻamata ai, hōʻē miniti tei faʻataʻahia nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia Tāvana Salmond nō tei faʻaruʻe mai i teie mahana. Roto i te mau uiraʻa, ʻa tahi, te fifi o te taiete Air Moana i te faʻanahoraʻa i te haʻamāmāraʻa tute nō te hoʻo mai i tāna mau manureva. La compagnie Air Moana est aujourd'hui en grande difficulté financière. Ce sont près de 200 emplois qui sont aujourd'hui menacés. Peretiteni, Moetai Brotherson. Faʻaea ʻoe te parau, nō te mea, ʻaita mātou i hinaʻaro e défiscaliser te mau avion, te mau manu. E tē tiʻaturi nei au tē vai ra te tahi mau rāveʻa i roto i te mau faʻatere o teie taiete Air Moana, nō te haʻapāpū mai te mau uiraʻa e toe nei, nehenehe ai te hau fenua e faʻaō i roto i te tāpura faufaʻa a Air Moana i te faito 1 miria, nā roto i teie faʻanahoraʻa SOFIDEP. ʻUa faʻahitihia te hōʻē taiete manureva ʻāpī, e aha rā hoʻi tōna parau i teie mahana? Motolink, te reira, tei roto rātou te tīaʻiraʻa, te parau faʻaoti nō tā rātou CTA, parauhia, parau faʻatiʻa e faʻahaere te tahi te manureva. E muri mai, nehenehe ai rātou e faʻahaere teie manureva mātāmua tā rātou, manureva tei hoʻohia e rātou, e tā tātou e tīaʻi nei. Nō te pae pātoʻi, ʻua faʻatiʻa ʻia haʻamauhia te taiete Air Moana i te fenua nei, ʻaita rā te hau fenua faʻaterehia mai e te tāpura huiraʻatira i faʻaō noa aʻe i roto i te tōmite faʻatere o te taiete. ʻAita atu e parau-raʻa nō mātou te hape. Nō te mea, ʻaita mātou i hinaʻaro e hōroʻa i te défiscalisation nō tā rātou mau manureva, parau haʻavare terā. Parau haʻavare terā. ʻUa ani ʻo Air Moana i te faʻatereraʻa o te fenua, hōroʻa mai na 1 miria nō tā mātou taiete, tauturu ra e mātou. Nō te aha e ʻore? Mea ʻaita mātou i hōroʻa i terā tau, nō te mea, hinaʻaro mātou ʻia tītō rāua, Air Tahiti e ʻo Air Moana, i niʻa i te hōʻē ʻaifaito. ʻAita hoʻi tātou e nehenehe e tiʻaturi e taui teie taʻata, ʻua haere mai ʻōna i roto i teie piha faʻaʻite, 30 matahiti tōna haʻavareraʻa te nūnaʻa māʻohi. Teie mahana haere mai ʻōna e parau ē, ʻo vau te haʻavare nei, ʻoia mau, nā hea tātou e parau. E parau tumu ʻore terā. Te tahi o te mau fifi i tuatāpapahia, te tāroti nō Tupuaʻi, muri aʻe te mau fifi mātini, i teie mahana te fifi nei nō te faʻahuʻahuʻaraʻa. À l'heure où je vous parle, I teie hora tāʻu e paraparau atu nei, piri i te 70 tane tāroti e pēnei, ʻaita e rāveʻa faʻahou. Être transformé. Te vāhi tāʻu e peʻapeʻa nei, ʻia ui-anaʻe-hia te manaʻo o tō tātou faʻatere hau, ʻia pāhono-anaʻe-hia mai, e vāhi ʻē roa te manaʻo. De l'année dernière, en 2023. Matahiti i maʻiri aʻe nei, 138 mirioni farāne tā te feiā faʻapū i ʻoʻoti nā roto i te tāpihoʻoraʻa o nā 550 tane tāroti. Tōna auraʻa, nōʻu e te feiā faʻapū nō Tupuaʻi, mea tere maitaʻi te hoʻoraʻa tāroti. De manière générale, fonctionne. I te reo o te tāvini huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻa taʻa noa atu te tāroti, te tahi manaʻo tei fā mai, ʻia tuatāpapa-atoʻa-hia te parau o te taro ʻati aʻe ia Pōrīnetia, ʻaore ia te tāpunuraʻa i te fāfā, mau rāveʻa anaʻe nō te paʻepaʻe i tā tātou iho mau māʻa tanu. I roto noa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, i mua i te faʻahitiraʻa manaʻo a te faʻatere ʻōnui mātāmua i te fenua Farāni, e faʻatopa i te tāpura faufaʻa a te mau fenua nō te ara moana i niʻa i te faito hau atu i te 10%, te auraʻa, e ō atoʻa ʻo Pōrīnetia i roto i teie nei faʻanahoraʻa. Terā rā te tiʻaturi rahi ra a te mau tiʻa poritita nō te fenua nei, i niʻa i teie faʻatere hau nui ʻāpī i nōminihia nō te tiʻaʻau i te ara moana, ʻoia hoʻi ia François-Noël Buffet tāne, terā mai te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu. François-Noël Buffet, e peretiteni teie nō te tōmite ture nō te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa. ʻUa tere mai nei ʻoia i Pōrīnetia nei i te ʻāvaʻe ʻēperēra ra, i teie mahana tei niʻa ʻoia i te tiʻaraʻa faʻatere hau nui ʻāpī nō te ara moana. E te mea e faʻahiahiahia ra e te mau tiʻa nō te ara moana, nō te mea ia, tei peʻe iho roa ʻoia i te faʻatere hau nui mātāmua. Taʻata ʻo tei mātau maitaʻi i te mau ara moana, i haʻapaʻo mai te tahi atu mau taʻata nā mua iāna. ʻAita vau e manaʻo e fifi tātou nō te ʻāparauraʻa e ʻōna. Mea ʻōhie ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū, e nehenehe atoʻa parau, mea ʻōhie atoʻa paha nō Pōrīnetia Farāni i teie mahana, ʻia rave atu te ʻohipa nō te mea taʻata mātarohia teie e te mau ʻiriti ture ānei rā, ʻaore rā te mau toʻofa nō te fenua nei. Tē pāpū i teie mahana, tē fifi atoʻa ra te hau farāni. Te auraʻa, e faʻatopahia te tāpura faufaʻa tō te ara moana i niʻa i te faito 250 mirioni moni euro, te auraʻa 30 miria toata farāne. ʻIa au te hiʻoraʻa a te mau tiʻa poritita, tei roto atoʻa Pōrīnetia i teie fifi. Manaʻo vau tātou atoʻa, tātou atoʻa, e fifi atoʻa tātou, e tātara-atoʻa-hia te tahi tuhaʻa tā tātou. Tē vai ra hoʻi tō tātou mau taeaʻe Kanaki ʻō aʻe nō ʻara, rātou, tei roto rātou i te hōʻē fifi, fifi faito ʻore. E tauturuhia hoʻi ia rātou nā mua roa ia tātou. Faʻaʻoromaʻi ia, tīaʻi atu ia tātou te mau mahana, huru maitaʻi aʻe. I roto rā i te feruriraʻa, mātou hoʻi rā, te mau iriti ture ānei rā, député, ʻaore rā nō te ʻofa nō Pōrīnetia Farāni, tā mātou ʻaroraʻa, ʻia mau noa hoʻi, ʻia mau noa hoʻi te tāpura faufaʻa faʻataʻahia mai te mau matahiti atoʻa nō Pōrīnetia Farāni i tōna faito. Je sens que les débats à l'Assemblée vont être E riro te mau tāuʻaraʻa parau i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture i Farāni i te huehue riʻi, tiʻaturi rā vau e tūʻati te manaʻo o te mau iriti ture atoʻa nō te ara moana, ʻia tāpeʻa noa hia te tuhaʻa moni e faʻanahohia ra e terā e terā fenua, inaha, e mau tuhaʻa moni teie e faʻaʻohipahia nei nō te mau ʻōpuaraʻa i roto ānei i te mau paturaʻa rarahi, nō te haʻapiʻiraʻa ānei e te vai atu ra, e mataara mātou i niʻa i te faʻatoparaʻa o te tāpura faufaʻa o tei faʻaarahia. E fārerei atu te peretiteni Moetai Brotherson i te faʻatere hau nui nō te ara moana ia François-Noël Buffet i teie mau taime i muri nei, nō te tuatāpapa i te tāpura faufaʻa a tō Pōrīnetia. Mea hiʻo roa tātou i te oraraʻa poritita nō te faʻahiti mai i te parau nō teie inu ʻāpī i piʻihia te hydromel, inaha e inu teie ʻo tā Olivier i hāmani, ʻa pae matahiti i teie nei taravao, mā te faʻaʻohipa noa i te meri, nō roto mai i te manu pātia. I teie ra mahana tē ʻere ra ʻoia i te meri, inaha ʻaita e navaʻi faʻahou ra tāna faʻaʻamuraʻa manu pātia, e tītauhia iāna e poroʻi i roto i te mau motu, tumu parau haʻapaʻohia mai e Esther Parot-Cordet. I roto i teie mau tura, ʻua faʻahōpuehia nā Olivier i te manu meri e te papi. Mea hāmanihia e ana, i au te raveraʻa a te mau taʻata mātau i te hāmani i te uaina. Ce projet, c'est d'abord un esprit. Teie ʻōpuaraʻa nā mua roa nō te ʻōpere ia te ʻite. Tōʻu nā pāpā rūʻau e piti, hōʻē e tanu vine, e te tahi e hāmani tura uaina. E faufaʻa teie nō roto mai nā ʻite e piti ʻo tāʻu e faʻaʻohipa nei i roto i tāʻu uaina. Faʻatūʻati mai te mau manu meri i teie faufaʻa ʻutuāfare. L'héritage familial. Te hydromel, e uaina manu meri teie nō te mau atua i au te faʻatiʻaraʻa a te mau ʻaʻamu Hereni e Roma. Teie te tahi o te mau ʻava tahito roa aʻe i te ao nei. E i te fenua nei, ʻo Olivier anaʻe te tāmata e hāmani ʻa pae matahiti i teie nei. L'objectif recherché, c'est 5 Te fā i tītauhia ra, 5000 mōhina i te matahiti. Tē fānaʻo nei au i te mau materia nō te reira. E i teie mahana, tē nuʻu atu ra te mau ʻohipa nō te tapihiʻo. E ʻohipa atoʻa ia i niʻa i te hāmaniraʻa. Ça, c'est un métier plaisir, ça. 40% o te uaina hydromel a Olivier nō roto mai i te meri. E ʻaita e navaʻi i tāna faʻaʻamu meri i taravao. Tītauhia e poroʻi i te meri nā te mau motu. Là, on a déjà travaillé sur une cuvée d'hydromel des Marquises. ʻUa ʻohipa anaʻe vau i niʻa i te hōʻē tura hydromel nō Hiva ʻOa. E meri taʻa ʻē mau. E hōroʻa mai te hydromel faito teitei. E nā roto i te mau tiare teʻiteʻihia i te mau manu, e inu teie e faʻaori haere nei nā te mau ʻōtiʻa fenua o Pōrīnetia, teie rā haere marū, 14% te faito pūai ia o te ʻava i roto i teie hydromel. Te tahi parau atoʻa nā tātou nō te faʻahanahana i te 80raʻa te matahiti ʻa vaiiho mai ʻo Henri Hiro i te ao nei, hōʻē haʻuti teata taʻata ora tei faʻaineinehia mai Moana Ura Teheʻura, i tai, te iʻoa ia o teie nei haʻuti teata taʻata ora. E tumu parau iho ā teie, pāpaʻihia e Henri Hiro, i teie poʻipoʻi te mau piahino taravao e mate ia te tītau manihinihia, hōʻē teie faʻanahoraʻa e nehenehe e tauturu i te mau ʻorometua haʻapiʻi, tae noa atu i te mau tamariʻi, i te parau faʻahouraʻa i tō tātou reo, inaha teie haʻuti teata ora, e mea nā roto noa i te reo Tahiti. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa, rarahu mahaʻa. Nā teie pehe hīmenehia i te mau tamariʻi i ʻiriti ai i teie haʻuti teata taʻata ora nā roto i te reo Māʻohi, i tai, pāpaʻihia e Henri Hiro i te matahiti 1976, i manaʻo ai te mau ʻorometua haʻapiʻi e faʻaʻohipa iāna nō te haʻapaʻari i tā rātou mau tuhaʻa haʻapiʻiraʻa. I te fare haʻapiʻiraʻa, i roto noa tāʻu piha haʻapiʻiraʻa, rātou e tāmata ai i te paraparau nā roto i te reo Tahiti. Teie nei, ʻua ʻite mātou i teie faʻanahoraʻa, rāveʻa tano maitaʻi ia nō te faʻaroʻo i te tahi atu mau taʻata. I teie tau, varavara noa ra te feiā ʻāpī nō te fenua nei i te parau nā roto i tō rātou reo, te reo Māʻohi, i au te mau māʻimiraʻa a te faʻatere hau nui nō te matahiti 2020, 29% noa o te nūnaʻa Māʻohi tē parau nei i tō rātou reo tumu. Tē tiʻaturi nei te ʻorometua e tūraʻi teie haʻuti teata taʻata ora i tāna mau piahi i roto i te parau nō te ʻōreroraʻa. ʻAita, e parau hoʻi atu vau e te nuʻu ra, faʻaitoito hoʻi ia i te faʻanuʻu i teie reo, reo hoʻi tō tātou. E ʻia au hoʻi tō mātou tiʻaraʻa ʻorometua, e faʻaitoito iho ā, nō te mea e manuia iho ā. Nō tātou terā reo, faʻaʻohipa anaʻe. ʻAita vau i te pauroa, e tāmata. Tē tupu ra te ʻāruʻi mātāmua i teie taime i te fare Tauhiti Nui, te piti o teie haʻuti teata taʻata ora i tei tē faʻatupuhia i te 12 nō ʻAtopa i roto i te fārereiraʻa parautiʻa mā. Pau tātou i teie nei huahine, inaha i mua i te parau nō te maraʻaraʻa, te nūmera o te mau ʻūrī e ʻōvere ra nā niʻa ānei i te porōmu, ʻaore rā nā roto i te mau aroā, ʻua faʻaoti te tāʻatiraʻa te here i te ʻanimara nō Huahine, e faʻanaho i te parau nō te pātahiraʻa i teie mau ʻanimara, mai te ʻūrī ānei, ʻaore ia te piʻifare, inaha nō rātou teie noa te rāveʻa e nehenehe e iti mai te parau nō te ʻanimara e ʻōvere ra nā niʻa i te porōmu. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai Jessica Doucet. I te matahiti 2022 ra, ʻua haʻapāpū mai te tahi torotororaʻa e hau i te 3000 ʻūrī e vai nei i Huahine, te ʻāfaraʻa ia o tōna huiraʻatira. I mua i teie nūmera, e ʻita te mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te ʻanimara e nehenehe e faʻaea muhu noa. Il y a un gros souci, c'est Te fifi rahi, ʻaita e parau haʻamāramaramaraʻa, e tiʻa ʻia ravehia te tahi faʻanahoraʻa mai te maʻi māriri e te tahi atu hiʻopoʻaraʻa, e tihepuhia te tahi pupu taʻata nō te tomo nā roto i te mau ʻutuāfare nō te tāpaʻopaʻo e haʻamāramaramaraʻa, e ʻia noaʻa mai teie mau nūmera, faʻanaho atu e te tahi faʻanahoraʻa pāpū. Pour avoir des chiffres et passer à l'action. Nā roto i te hōʻē tauturu moni a te faʻatereraʻa nō te arutaimāreva e 5 mirioni farāne i te ʻāvaʻe Tītema 2023 ra, ʻua faʻanahohia te hōʻē pātahiraʻa ʻūrī e te piʻifare hau i te 300 mau ʻanimara tei haʻafānaʻohia. E 2500 farāne e anihia nā tō te ʻutuāfare, noa atu te rahiraʻa o te mau ʻūrī. Voilà. Nō te haʻaferuriraʻa ia rātou? Nō te haʻaferuriraʻa, nō te, voilà, e te ʻanimara e ʻōna te taʻata. Voilà. E noa atu teie mau pātia nō te faʻaiti te nūmera o te mau ʻūrī, rahi ia rātou tei faʻaruʻe-noa-hia, mai teie nau ʻūrī fanauʻa tei faʻaʻamuhia e ʻo tei hāponohia atu i ʻEuropa. Là, ils ont été stérilisés grâce à la campagne de stérilisation avant qu'ils s'en aillent. Nō teie taime, ʻua pātahihia rāua, e ʻua pātiahia nō te mau toʻe, tītauhia e tiaʻi e toru hepetoma e faʻatureraʻa teie, e i muri mai i te reira nā te hōʻē tāʻatiraʻa i Tahiti e haʻapaʻo nō te hāponoraʻa. Après sur Tahiti pour les envoyer sur la métropole. Tē tāmau noa ra te tāʻatiraʻa i tāna mau faʻaararaʻa e tauturu, vai noa ra te manaʻonaʻoraʻa inaha, ʻaita hōʻē mahana, ʻaita hōʻē taʻata e hohonihia, ʻua ʻatutu teie tumu parau nā te ara, e riro te reira i te tūʻino i te parau nō te fenua nei. Terā nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i teie pō, reva tātou i te tuhaʻa nō Melbourne i te fenua ʻAutararia. Inaha piti pupu taureʻareʻa tāʻiri pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa nō te fenua, ʻo tei reva atu i reira nō te tataʻuraʻa nō Oteania, tei ia rātou te tiʻaraʻa toru, taime atoʻa rā teie nō te faʻaineineraʻa i tō tātou mau māʻona, mai te haʻapāpūhia mai Roni Moffatt. Noa atu ē ʻua ʻite hoʻi te ʻāmuitahiraʻa nō Tahiti e ʻita te tataʻuraʻa i ʻōhie, ʻaita ʻoia i haʻaparuparu inaha, ʻua riro atoʻa teie tere ei rāveʻa nō te haʻananea atu ā te ʻite e te ʻaravihi o te mau māʻona. I mua i te toʻetoʻe e te ʻaravihi o te feiā haʻuti nō Oteania, ʻua faʻaʻite atoʻa mai te feiā haʻuti nō Tahiti i tō rātou pūai, ʻua roaʻa mai ānei te tiʻaraʻa toru i muri ia ʻAuteraria e ʻo Aotearoa. Ça a été très difficile. Le niveau est assez... Haʻutiraʻa fifi roa teie, tei niʻa atu te faito pūai o te mau māʻona, ʻua faʻaitoito te taʻatoʻaraʻa o tā mātou taʻata tāʻiri pōpō, maraʻa atoʻa tā mātou faito haʻuti, ʻaita rā i ravaʻi terā rā ʻua haʻuti maitaʻi mātou. Mais on sent quand même un retour avec du positif. I te pae o te mau māʻona raro aʻe i te 12 matahiti, ʻua fānaʻo rātou i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nō roto mai i te Oceania Hopes Week, arataʻihia e te hōʻē ʻaito tuiroʻo o te tūʻaro, fārereiraʻa atoʻa nō te faʻananea atu ā te ʻaravihi o te taʻatoʻaraʻa. This kind of activity is a talent identification. Talent identification means that talents coming from all over the world. Teie faʻanahoraʻa nō te tītiʻa i te mau māʻona ʻaravihi roa aʻe ʻati aʻe te ao nei. Faʻanahoraʻa faʻahiahia roa, ʻeiaha noa nō te mau māʻona e tei raro riʻi tō rātou faito, nō te taʻatoʻaraʻa. Less experience is a very good opportunity for everyone. J'aimerais remercier la fédération. Tē haʻamāuruuru nei au i te ʻāmuitahiraʻa o te feiā tāʻiri pōpō i niʻa i te ʻiri, nō tāna mau tauturu taʻa ʻē, nō te faʻahaere tā tātou feiā ʻāpī i te ara nō te faito i tō rātou pūai. Des étrangers. ʻaita atu e manuiaraʻa, ʻa taʻa noa atu i te fetiʻa veo i fānaʻohia e te ʻāmuitahiraʻa o te fenua nei, ʻua nuʻu faʻahou ā te ʻite e te ʻaravihi o te mau māʻona tātaʻitahi, faʻaineineraʻa pāpū nō te mau tataʻuraʻa e fā mai ra. Terā mau nā te parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana piti nei, faʻaea noa mai i niʻa i tā tātou ʻāfata teata Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Emma Mathieu, ʻāreʻa nō ʻoutou i niʻa i te ʻairaʻa māʻa e faʻaineine ra i te tāmāʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ānei pō, te aroha ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.